Olimwetu wamvera pano ndi Nyasa VoiceBox pamene timakhala mpata okambirana zili zitatu zokhudza ndale kandi sinomagadziko komanso kutsatulidwa bwino kwa malamulo. Monga tonse tikudziwa, Nyumba ya Malamulo ikhale kukumana sabata imene ikubwerayi kuyambira Mande kuti akambirane zili zitatu kuti dziko lino la Malawi liyenda bwanji kupita chitsogolo. Ndiye tisanapite kumeneko, aboni Kalindo anali ndi mawu amene akufuna kuti achenjeze kapena kuti kuchilangiza chipani cha Democratic Progressive Party DPP kuti chikapapita kumeneko chisapite mwachimbulimbuli, apite Okonzeka chifukwa kuti anzawo a MCP akonza zoopsa ndipo akamata kusamala chipani chawo chikhoza kupezeka kuti chathera pompo kuyambira Mande lino. Ndiye tikhale limodzi pano kuti timve kuti aboni Kalindo abweretsa malangizo otani opita ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Utenga wanga walero pa 11 February 2024 ukupita kwa anthu onse amene amamenyera ufulu muno Malawi, kunena kuti mmene lili dziko la Malawi lero sizoona kuti tiziyanamiza Malawi kuti ife ndife omenyera ufulu. Chikhalire ni chotiri ya feki, chikhalire ni chotikufuna kuti tizilandira ndalama. Ndikupempheni inu amene mukudziwa mu mtima mwanu kuti simukwanisa kuwatumikira Malawi ndi mtima wonse, musiye ntchito imeneyi yotumikira ndi kunamiza Malawi kuti inu ndinu ma-activist. Chikhalire ni chomukudziwa kuti ndinu afisi agwape amene mukufuna kuti muziba ndalama za ma-politicians ofoka mutu ndi cholinga kuti ntchito zanu zizioneka ngati ndi zenizeni pamaso pa Malawi, koma chikhalire nicho muli asizinantole. Ndikutha kuona posachedwa pompano activist wina amene wakhala akupanga matama muziko lino akulowaso chipani cha MCP. Ndikuthaso kuona andale ambiri akulowaso chipani chimenechi cha MCP chifukwa akonzeka kwambiri kugula anthu ndipo ndalama zimene aba muzaka zimenezi asavuka nazo. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, amene timangoyima pa chilungamo, kuswa, kugaza, sitimaona nkhope ya munthu, sitiyang'ana chipani chache kuti iyeyo akuchokera mu chipani chanje. Ikakhala nkhani yobandula sitiona kuti uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa Ford, uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa MCP, uyu ndi wa chipani cha Mbewe, uyu ndi wa ndani. Timangobandula chifukwa ntchito yathu ife ku Malawi First ndi kuwaunikira Malawi njira yabwino kuti aziziwa zenizenizo pamene akukonzekera chisankho cha 2025 akakhale kuti apangakale chiganizo chimene chizawapindulire iwowo ndi ana awo. Sitimannyengerera munthu chifukwa ifeyo watu weni ndi Malawi amene ali akuzunzika, amene ali ndi mavuto osiyana. Ndipo izi wina afune asafune tizapitiriza kulankhula makamaka kukamuyimirira munthu amene alibe mawu, the voice of the voiceless. Ndipo tikudziwa kuti pang'ono ndi pang'ono God is watching, God is taking everything. Ndipo palibe amene angasuse chifuniro cha Mulungu. Pamene parliamenti ikupitirira mawa lino, ndafuna ndichenjeze kachikena
makamaka inu a chipani cha DPP. Kunena kuti mawali ndi pamene sogolo la chipani lanu likaoneke kapena ayi. Ise do or die. Ndafuna ndikuchenjezeni izi chifukwa ndikutha kusatira zonse zikuchitika ku nyumba ya parliament. Ndipo mukapusa monga mene ninakuwuzirani muja, mukapusa uku ndiye kutha kwanu kwa chipani chanu cha DPP. Soka ilo muli ndi asogoleri anu ena amene chidwi chawo changoyang'ana pa makobiri, koma sakudziwa kunena kuti chipani cha DPP ndi chipani chimene chili ndi anthu ambiri, aphungu ambiri amene anapasidwa mphamvu kuzera kuma standing orders aku parliament kuti iwo azikhala ndi leader of opposition. Ndipo zikutengera chipanicho posatiranso malamulo a chipanicho kuti mukhale ndi leader of opposition amene inu mukumufuna. Kuteroko litmus test yanu ndi mawa kapena wiki imeneyi. Mutakhala kuti inu mukuziwa chimene mukupitirira ku parliament, palibe amene atakakusewereseni. Koma soka ilo muli ndi anthu anu mkatimo amene amaoneka kuti ndi anthu okuti anapita ku sukulu. Ena mwa iwo soka ilo akukonda makobiri kwambiri kuposa ziko lawo. Ndimakumbukira ndili mwana nthawi ya mbuyomu Malemu John Ungazipake Tembo, mzimu wawo use mumtendere. Munthu amene analowa chipani chake cha MCP ndi kuchikonda osatulukamo kuchokera siku limene analowa pakana kukatulukamo ndi kumwalira ali mu MCP. Amene ankapita ku parliament ndi cholinga kuti akayimirire ziko. Ndipo inalipo nthawi imene anayima nji ngati leader of opposition, ndi kunena kuti section 65 number 1, budget number 2. Iniyonso mutakhala kuti ndinu anzeru a DPP, nthawi yokuti mukayimise nyumba ya malamulo ndi inoyo, kukawauza kuti leader of opposition number 1, budget number 2. Koma soka ilo muli ndi asogoleri ena oganiza ngati anachidwe, oganiza ngati nkhuku, amene akuona ngati kuti akanene choncho mwina akhoza kumangidwa, kuti mukayime nji ndi kutulukamo mu nyumbamo kuwauza kuti ife sitingakambirane ngati nkhani ya leader of opposition simuichita resolve, chifukwa malamulo akuchita kunena kiliyere. Ndipo mukalolera kuti khoti lizikuchitani move inuyo, ndinu anthu opepera kwambiri, mukhala anthu ombwambwana, chifukwa khoti sili malamula za ku parliament, khoti limachita implement za ku parliament. Choncho inu mukafuna kuti musasatire zimene zimanena parliament imenenso imakonza malamulo, ndiye kuti muziwe kuti chanu china chilichonse chiwonongeka, ndipo uku ndikutha kwa chipani kwanu. Ndinakuwuzani kunena kuti anthu awa apa ali ni mapulani ovuta kwambiri, amene ngati simuzitenga bwino ndikubwerezanso, ndikubwerezatu ineyo tu ndikubwereza kunena kuti ngati a DPP simuzitenga bwino ulendo uno mukafita kuja kuzisankho mulibe kandideti, chifukwa cha chibwana chimene inu mukupanga kulekerera zinthu. Ndiye tikufuna tikuyeseni kapena akufuna akuyeseni wiki imeneyi, mukakangololera kunena kuti leader of opposition akakhale amene inu musakumufuna mwathera pompo. Ndinakuwuzani mbuyomu kunena kuti inunso muli ndi ufulu opita ku khoti kukatenga injunction, ndi kuyiyimisanso ngakhale nyumba ya malamuloyo, kuyiyimisa kunena kuti nyumba ya malamulo siyikumana pokapokapo tichite resolve nkhani ya leader of opposition. Koma popeza ena mwalowerako makobiri, ndipo simukuziwa chimene mwabwerera kumeneko, simukuziwa kunena kuti amalawi akuvutika motani, simukuziwa kuti ngakhale muzipatala mwakumabweza anthu kuti olo akammange bandage akagule panadolo kulibe. Malamulo kuti mukapange zimene zozo
mmangosatirako makobiri, mukusatirako matii, mukusatirako maalawansi, koma kuti mumuyimirire munthu wakumuzi, zimenezo inu mulibe nazo ntchito. Ena anukhala muli ndi milandu mmaopa kumangidwa, koma ena ife ngati ineyo sinimaopa kumangidwa ndimangoyima pa chilungamo. Motero kuti anthu ena anu musamaname kuti ndinu a DPP, ena anu munagudwa kale, ndipo olo parliament yomweyi imene imukukumana mwakumana kale ndiye akuboma mwapasidwa kale makobiri kuti mukapange zakuti muzikapanga zoukira zonsezo. Ine ndikuziziwa ngati DC komanso president wa anthu osauka, ndipo ine siningalolere kunena kuti anthu anga azikapitirizabe kusauka ndikumakavutika. Inuyo a DPP mulipo mwaloma kuti mukayime munyumba mujamo muliuze boma mfundo zokuti zipindulire ya Malawi. Ndipo ndanena kale kunena kuti kapena ndinanenaso kale kunena kuti nthawi ikubwera imene sipano ife ngati Amalawi first tiyauze Amalawi kunena kuti msogolere amene tikumuona ife kuti akhoza kusogolera Malawi ndi wakuti. Ndipo ife zimenezo tizipanga. Ndipo mukaziona ngati ndinu madolo muona zimene titi tikupangeni, koma ineyo palibe zokuti ndikanyengerere iya chifukwa pakali panopa Amalawi akuvutika kwambiri. Ndipo inu chimene mukupanga a DPP ndi chibwana chachikulu. Mwaloma kuti mukhale united, mukufunanso muzikhala divided. Tikunena pano mwinaso nkutheka mwaka nyamuka kupita kuchoka mmakwanu kupita ku parliament osakumana olo ku caucus ndikukambirana kuti kodi tikakambirana zotani, tizikapanga zotani. Nyumba yanu sili bwino, leadership yanu mukuyenera kuti muisamalire kwambiri, chifukwa ngati mungonyamuka ndikumapita ku parliament without a caucus you are done. Ndikunena tu zimene zosakhala ku DPP koka, ngakhalenso ku UDF, ngakhalenso afford. Choncho mukapanga masewera ulendo wanu uja ndi umenewu. Mukayime nji, mukanakhala ena mukanakayima nji, kapena mukanapita ku caucus ndikukakambirana kunena kuti kodi how do we go forward, tipange zotani kuti ziko lathu litiliwombose, Amalawi aomboke, Amalawi apume mpweya wina. Koma ku DPP ko musamale kwambiri, kuli mapulani amene akonzedwa. Ndipo wiki imene ndi wiki imene muti muone nyekwe zija munkazinena kale, zija muona nyekwe ngati simusamala. Awankhala mawu anga okuuzani okulangizani. Ine sine wa chipani, ine ndine activist. Ndipo uactivism wanga amene akuona ndi Amalawi kuti ndi wa genuine kapena ndi wa fake. Pomalizira penipeni ndafuna ndikuchiteni woni inu maziphunzitsi muziko muno, chifukwa ngati kuli anthu ena amene amatengedwa ngati agalu ndi maziphunzitsi. Kucheni kwanuko, ku ministry kwanuko kwayambika council, teachers council imene mukuchitidwa demand kuti muzilipira ndalama komanso kuti muzigula license. Ndikufuna ndikupempheni kunena kuti musayerekeze kuti mupereke ndalama, ndipo ulendo uno inuyo maziphunzitsi ndi nthawi imene mukanakhala ndi strike country wide, chifukwa chonena kuti ngati andale amaseweresa anthu, amaseweresa maziphunzitsi. Andale ngati amaseweresa anthu, amaseweresa manesi. Koma pano patikufuna tikambe za inuyo maziphunzitsi kunena kuti musayerekeze, chifukwa kuli anthu ena osamalika kumene koko amafuna kuti azikhala ndi azichita promote nepotism, azichita promote inhuman behavior, selfishness, komanso coiled empty initiative kufuna kuti amusangalase ati president. Ndiye president yoti wakuuzani musona yake ija kunena kuti ngati kuli mavuto economic problems zimene zilipo ndiye anthu akukumana nazo kunja kuno ndi ena mwa iwo ni maziphunzitsi.
palibe chifukwa chonena kuti muzikalipirira ndalama ati ku council pomwe kuli Teachers Union kale of Malawi ndiye mukakonze council muzilipirako ndalama. Maziphunzisiwo amalipidwa kale 100,000 ena akamabwerako ku salary kwa amabwerako ndi 40,000 akuvutika kale, renti palibe, ana akuvutika nawo, chakudya palibe, ndiye mukatengeso muzikamuuza mphunzisi kuti azikalipira ndalama azikagula license, ndipo amene alibe license asamaphunzise. Kodi chopitira ku college ndi chani? Chifukwa chopitira ku college ndi chani? Ndiye sitikufuna timuone mphunzisi wina mukambirane kumeneko kumaziphunzisi. Pasapezeke maziphunzisi ena amatama monga mmene amapangira Amalawi ena bread akakwera iyo amakagula bread uja tiraki kukagula ndithu filitani yonse ya bread akuti ata malo momwe kuti asakamugule bread uja koma matama. Ndiye kuli maziphunzisi enaso amatama kugwirizana kuti tiye tisakaphunzise iwo ndi amene amakalowa mkalasi. Ineyo no, ineyo ndikukalowa amuna anga ndikalipira. No, ineyo mwakuti chibwana mupwetekesana maziphunzisi. Nangofuna ningokulangizani awa ni malangizo anga aulere. Chifukwa chonena kuti anthu ena ake kumeneko akufuna asangalase ati president. Chikhalire cho umphawi ulitho. Malawi muno anthu akuvutika kopsa, anthu akuvutika. Lero wina wachazika panga matama kuti ine ndikupita kukalowa ku MCP watukwana nthawi yonseyi kutukwana. Lero umphawi imene wakupanamo ndi pamene ufuna ukalowe ku MCP. Koma abale koma ndalama umphawi achimwene koma ndiye mwatatu mwaondatu. Koma nthawi zina kumangomumva munthu pa wireless usakumuziwa zili ngati announcer ndithu. Akamalankhula pa wireless kumaona ngati munthu uyo ndi wanzeru, munthu uyo ndi wonenepa, munthu uyo ndi wokudya bwino. Koma tabwera ku Malawi uzaone kuona zipikija zache atavala zovala chimene wabwera nacho chimozi akuvutika. Ndipo osamakhulupirira mawu okha muzimuona munthu uyo anganga Amenewo anali mawu a Kalindo amene amachenjeza chipani cha Democratic Progressive Party kuphatikiziraponso kulankhula pa zina zimene zikuchitika mdziko muno makamaka ku nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo. Ndimonga mwachizolowezi ife pano pa Nyasa VoiceBox timafuna kuti inomvera musamangomvera modyowa koma mudzimvera mukuganizira kuti kodi amene akulankhula chilungamo kapena akulankhula zabodza kapena kuti zimene akulankhula munthuzi ineyo zikundigwirizana nazo kapena sindikugwirizana nazo. Ndiye muzitiuza maganizo anu pa comment section musimo kuti anunso mukhoza kukhala nawo part of the conversation komanso mutha kumva maganizo a Malawi ena pa nkhani zimene timabweretsa pano. Ndiye mwachizolowezi zikomo kwambiri pokhala nafe, mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri.